moatsüogo, aser taküm tajung nung asenok ajak ajurupdaktsüogo, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Külemi pa külemba nung shilem agitsü ayongzüker, asenoki ken atenba mapang tatsüka litsü, iba nung asenok ajak tanela agi atentsü asenoki sarasadema atatsü ayongzüker. Ni Kibuba nem kü dang ajungba ajak asoshi kechi agütsütsü? Pa nübur ajak matsüngdang ni Kibuba dang tatemzükba agütsütsü, ni ne nem tenüngsang agütsüba tenla tenlatsü aser Kibuba tenüng nung ajatsü. Tsüngremi akinüba tenlaji, tanela teraksaji lir, ajemalu aser temulung teraksaji nai mezüngmeshi masütsü. Sarasademer. Let us pray. Hallelujah. O takoksang Tsüngrem, na ajak madak Kibur, ajak yanglusang Tsüngrem. Onoki na tushir, ne nem tenüngsang agütsür. Aser na külemtsü kanga dang tetemsü lir. Kibuba, onok ajemalua amangba purtem külemi longjemer na külemdang, Kibubai onok moajangma. Aser onok tekülemba nai agizüktsü. Ozü temulungjang teraksatem, ozü tashi maitbatem ne nem bendanga agütsüdang nai agizükangma. Tenüngsang ola aser oba na tushia onoki na külemba agi ken ajanga na külemdang nai onok ajak moajang. Yisu tenüng nung sarasademer, ne mulungsang. Amen. Kenzüngdangba 122. Let us turn to the hymn Standing on the Promises 122. Ken number 122. Kenzüngdangba 256. 256. amang arur inyaka. 295 lapokji, 295, 295. Arishi kanga tatsü. Aketba agi, koba repranger ja memeteter. 296 ji atendi, 296. Tsüngremi ken tener ajak moajang. Good morning. Tanüba amangba purtem kuinaka asen züngem külemtsü asoshi iba temeshi kilembok bushia arogo. Nenok ajak dangi asen kümnütokba Yisu Khrista temeim salem bena arutsür. Aser asenok ajaki külemi longjema Tsüngrem külemba nung, Tsüngremer temoatsü atentsü ibaji sarasadema amentsü ayongzüker. Tanü ya asenok ajaki metetba ama kanga special day ka lir, aser ibaji Senior Citizen Sunday, tintet roko anogo. Anungji, tintet roko kuinaka arua lir, nenok ajak dangi kanga special salem ibaji metetdaktsür. Aser tanü iba anogo ya nenok asoshi kanga temoatsü Tsüngrem nungi agiba anogo ka südakjang ta onoki sarasademtsür. Nüngdak kar yamai metetdaktsüdi. Asenok ajaki sarasadema yongya ataba ama asen arogo nung ya September 30 aonung nungi October 3 tashi, 2 tashi, aji India Mission Summit 3, aji IMCC ajanga ayonga aji agiogo. Kanga takong wadang asenok ajaki sarasadem nung itba ajanga aji shilem tajung agia temoatsü ma nung iba sentong tembangogo. Delegates tarurtem ajak agi 1370 aser Baptist Convention 28 nungi arua agi tena liasü. Aser 137 delegates nungji, matenbatemji ano aika dang volunteers ama, mesüra bangla program participants na choir ama, mesüra bangla speakers tem, invitees, aser ano praise and worship leaders, item ajakji bendener, aser idaki asenok local inyakertem, item ajakji bendenera bangla, 107-shi iba aji conference nung tena liasü. Kanga dang ani bilemogo inyakertem, aji asenok COLA convener asenok sanaker Mister Tushi Longkumer, pa lenisüba nung staff tem, ni tenüng ajak meshimatsü asünungji staff tem aser ano asenok aji asenok arogo züngsemtem aika dang idaki involve sa. Kanga dang shisa apulur, aser shi nung ani bilemer ta kanga dang anogo ishikaji, kanga dang aji stressful sa dang inyakogo. Kechiba süra bangla idaki COLA nung alibaji, mess committee ama, accommodation committee ama, transportation committee, volunteers, aser mapangser, yimsem aser signal nungi sorjok dak yaritepa liasü, tenzüklatema yimsem aser signal, aser ano tenzüklatem aji shika tena liogo, süngdi kongro for decoration, aser youth ministry, sound committee, media committee, aser summit choir, aser praise and worship, item ajakji involve sa dang, aji shilem tajung agiogo, aji asenok ajaki sarasadema ataba ama, sentong takok nung temba nungji, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi, aser shinokisa, arogoi temulung lemtetan nungloktsüba ama, shilem tajung ani bilema arema dang inyakogo, kanga dang nenok ajak dang pelar. Nia sentep tema ta ser, aji tukubaji terbaji nung abusa tuku dang ano parnokbo inyaka dang yusür tukutsü, nia idangbo jokola parnokbo, aroki jokola mapa tenzüker ta asübaji, kanga dang merangteba inyakogo, nenok ajak dang arogoi kanga dang pelar ta asübaji, ibaji shisemer. Ano, registry mesükasa, aonung anepdang senem nung arogo purtem aika aroki tena nguogo, nenok dang kanga dang pelar, aser ano ibaji dang masü saka asen arogoi rongsen aji aika dang iba nung ya aji invest sa inyakogo, arogo dang kanga dang pelaba metetdaktsür. Ano idaki special tulu ka liasü aser ibaji medical team, aser parnok jagi odaji kanga dang patient aji yipten nung mejanga yur külen, aji drip agüja anepaloba tashi kanga dang meranga inyakba nguogo. Iba ya aji officially hospital nungi agitsü ta ser aji iba plan ji liasü. Saka asen arogo purtemi, asen arogo purtem nurses, doctor peria lir dong onok yaritsü mulunga lir ta asüba agi asen arogo nungi aji parnoki angatidang aroki yariba iba asoshiji kanga dang pelaba nenok tenüngzüng amashir. Saka Tsüngremi meteta lir, arogoi meteta lir, Tsüngremi nenok maneni moajang ta asübaji ibaji lemsateper. Tanabuba nung tanü ya ashiba ama ABAM calendar nung tintet rogo sentong tajung renema lir, aser iba nung ya asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema atentsü ibaji mepishir. Yashi, aji October 4 liasü, asenok taba calendar nung aliba ama HACM ajanga Old Age Care and Counseling sentong organize sa Town Fellowship nung kanga dang junga agiogo, aser idakji atener ajak agi 102, 102 parnok arua agi tena liogo, ano maneni HACM ministry asoshi, aser yashi shinoksa arua agi tenogo parnok asoshi asenoki sarasadem nung yaritsü asoshi mepishir. Taoba sentep nung metetdaktsüba ama 11 October 2025. Ibaji asenok arogo nung atsünga lirtem asoshi agizükba anogo asütsü. Anungji shinoksa agizüktsü lir, nenoki magütsü lira bangla, pei fellowship pastor nem, mesüra bangla tenzüker kar nem, agizüktsü asoshi application zülur agütsütsü ibaji mepishir. Aser application nungji ne tenüng tejangja, tebu tenüng, nübu tenüng, yim tenüng, aser ne indang contact number ibaji inoker agütsütsü mepishir. Ne tenüng, tebu tenüng, yim tenüng, aser ne indang contact number ibaji ajanga dang pastor temi ne den contact sa arutsü. Asenok taba sarasadem, anogo 40, minute 40 züngi sarasadem. 40 days, 40 minutes, dawn prayer. Iba ya asenoki tenzüker, tsükula tanaba agi anogo 26 buba asenoki agiogo. Aser fellowship ajak nung, Asenok arogoburtem kanga dang longsua aruba angudang, tanela nung kanga dang tsüratemer, Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Asenok arogoburtem sarasadem nung yamai jangrabangra aruagi shilem agiba nung, Tsüngremi na moatsüba, ner kibong moatsüba dang masü saka asen arogo, asen nüburtem, asen lima Tsüngremi moatsütsü. Anungji sarasademer kanga dang longsua lir ta asüdangji tanela nung kanga dang tasü aiter, aser shilem tajung agiba asoshi arogoi nenok dang kanga dang pelaba ibaji metetdaktsür. Ano anünga aliba anogotem nungji asenoki anema liadang, aji arogi shilem agitsü arogoburtemi sarasademtsür, ano yamaji arogi jangrabangra shilem agitsü asoshi mepishia metetdaktsür. Tanü ya sanüker aser deacontem kar tanga arogo nung tendagi, Dimapur Area Ao Baptist Pastors Fellowship Pulpit Exchange sentong ya küm piyong ya pei pei mapang nung akiyonga arur. Aser tanü ya Reverend Watitushi Town Fellowship nungi Associate Pastor, aser pa den Deacon ka Dr. Walunir, parnok Diphupar Ao Baptist Arogo nung tua kidendagi, parnok asoshi sarasadem nung bilemteti. Aser ano Reverend Dr. L. Lima Jamir, aser pa den Longmen Fellowship, ano pa den Deacon ka Lano A. Jamir, aser pa den kendener parnok ajak agi nisung 19 Mangimen arogo nung yagi tendagi, anungji parnok asoshia asenoki sarasadem nung bilemtettsü. Tanü ya asenok Aor asoshi dang masü, Naga nunger ajak asoshi kanga dang aji mangyimba, aser kanga dang asenok asoshi takoksa ka atalok lir, asen lenir Mayanglima Pongen, Chuchuimlang, pa accident ka achiruba asenoki angashiogo, aser tia makai Jorhat nung Lua agi hospital nung pa alima nungi pila ogo. Mr. Mayanglima Pongener, former District and Session Judge and State Upa Lokayukta. Kanga dang alima asoshi tongti lenir tajung ka inyaka arogo, pa maka asenok nungi pila aobaji kanga dang sasa bilemer. Pa funeral ano mapang melemtet, mapang lemtet ta nungi asenoki aji angashi yonga aotsü. Anungji asenoki pai toktsü aoba kinungtsü chiyungertem aser kinungertem ajak asoshi sarasadem nung nungi ta yaritsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür, aser funeral koba mapang nung agidir asenok ajaki arogi idakji shilem akira bangla kanga dang pelatsü ta asüba ibaji metetdaktsür. We really had a very, very pleasant time with the IMCC in India Mission Summit 3 till day before yesterday. It was really a pleasant time for us. We would like to thank the IMCC and International Ministry and also the NBCC for the privilege that you have given to our church to be the host church of this very, very prestigious mission conference. And even today, among us, we have a very special person. He is none other than Reverend Dr. Samaresh Naik, Executive Director of IMCC. And he will be taking some time in our worship before we start the main program. So, thank you so much, and you're warmly welcome to be in our worship this morning also, and we're looking forward for your presentation. We do have some friends from Andhra Pradesh. Will you please stand and show your face? Yeah, three ladies. Thank you so much. Thank you so much. Please, please, please. Thank you for worshiping with us this morning. And it is our prayer that maybe even in these days to come, also we can come together and worship and share with one another. So thank you very much, and God bless all of you. Okay, now I will, oh, sorry. Before I give time, again, I have some information here. Asenok supervisor, Mr. Chimti Yimchen Mangmutong, pa asenok den küm 10 tema inyaka arur külen, arogo inyaki mama pa retirement tonga, aji 29 September Semetem nung alir asünungji, pa den sentep ka agia ibaji temangogo. Kanga dang meranga kanga dang junga inyakba nübu ka, ta pa yutsüka saka arogo inyaki memelaba ama, süti agitsü mapang tonga asünungji pa süti agiogo. Pa aser par kibong asoshi asenoki maneni sarasadem nung nungi ta yaritsü mepishir. Aser ano pa melentsübaji, Aji selection committee ajanga nübu tajung ka asenok nem benarutsü lir, Engineer Imja Adoshi, Civil Engineering azüngba, aser pa supervisor asoshi tasen shimogo, pa ya Mongji nunger, aser asen arogo jabaso, taba jabaso sa. Anungji pabo asenok aji ano inyaka aotsübaji, pa den tongtepba tebang inyaktsü asenokji pa teijakbo sayuner. Anungji na kena dong yangi ne. Aikati ngua aliba teijak dang asütsü, saka ano ken sayushidi. Pa ya asenok lanur ex-president youth. Aser tangbo kibong kümogo tanur kori lir. Pa taküm kibong kümogo, yes, taküm kibong kümogo, taser kibong tasen, mapa tasen, ta pa tenzüktsü, anungji pa asoshi asenoki sarasadem nung yaritsü asoshi ayongshir, pela agizükdi. Okay, we have a prayer, and that is every first Sunday of the month, we used to pray for the people who are celebrating their birthday in this month. So for that prayer, our Associate Pastor woman, Mrs. Amongla, she will lead the prayer. And after the prayer, I will request Reverend Dr. Samaris Naik to come up and take your time. Wait, wait. After the prayer. October ita asürtem, birthday amungertem ajak, nenok kong nokdaka lir, mena lir, nenok ajak ken nokdaktsü asoshi mepishir. People born in the month of October, I would like to request you to stand up wherever you are seated. We would like to give a special prayer. Ni asenok ajak tenüng nung lai ka züngdi. Abijemtsü Shin tapu 9, tukong 10, 11 aser 12. Proverbs chapter 9, verse 10, 11, and 12. Kibuba tsübubaji shisatsü tetenzükba, aser temeshisang metetbaji tangatetba lir. Kechiyong ni ajanga ne arishi anogotem arentsü, aser ne arishi küm renloktsü. Na shisa ka lira, shisatsü na moatsütsü. Aser nai sensa mesürabang nai pei sasa abentsü. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem o ajanga nenok ajak moajangma. Asenok lokti moaja sarasademba nungji ano temoatsü tali alir. Anungji tanüngbatemi shirnoksa nokdaka lir, October ita asürtem ajak asoshi temoatsü meshija sarasademtsüdi. Arishi meshitsüdi. Anema aliba taküm asenoki meshitsüdi. Aser taküm alibaji Tsüngrem asoshi temoatsü taküm ka südakjang ni ta, Tsüngrem nungi item temoatsüji meshia asenok ajaki külemi dang ola adoka sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, onoki iba anogo tajung asoshi ne nem tenüngsang tetushi agütsür. O Kibuba Yisu, nai onok meimchir taküm Kibuba, ne mapang nung Oba Tsüngrem, o iba lima nung alitsü asoshi nai onok ajak yok. Kibuba Tsüngrem, ne sentong ka lir, aser sentong tajung asoshi onok meimchir iba lima nung alitsüsa nai moatsüogo. Talisa tanü Kibuba Yisu, iba anogo tulu nung, Oba, October ita asürtem, Oba Tsüngrem, koinaka taküm anema aliba nai moaja lir. Tanü pidaki pela shisa, ne dang pelar ni ta ashitsü asoshi nokdaka lir. Kibuba Tsüngrem, item atianutem, O Kibuba Yisu, tilaba nungi tenzüker tuluba tashi Kibuba, nai maneni moajang ni, arishi anogo talang nai moajangma, anema aliba taküm nai moajangma. Kibuba Tsüngrem, parnok taküm alibaji Kibuba, nütsüng nüburtem asoshi temoatsür taküm ka asütsü. Kibuba Yisu, nai maneni item atianutem ajak moajang ni ta sarasademtsür. Kibuba Tsüngrem ano talisa, tanü iba ama anogo ka, tintet rogo anogo ka nung, ano talisa Kibuba Yisu, idaki ozü tsüraburtem kuinaka arishi moaja, iba anogo tongtettsü nai taoji agütsüogo. Oba onoki pelara ne tenüng asanger ahi. Kibuba Tsüngrem, O Kibuba Yisu, nai parnok taküm ano nai talidang moajangma, Kibuba arogo asoshi, lokti asoshi, nükdang tajung kaka asütsü, Kibubai ano maneni anema aliba taküm moajangma. Tanü Kibuba Yisu, October ita nung asortem kuinaka nem Kibuba arishi moatsüogo, maneni Kibuba ne temoatsü nung, item atianutem jajatsü, taruba kümja iba anogotem ajurutsü, Kibubai moajang ta Yisu kabu nung bendanga agüja, tenüngsang agüja, temoatsü meshija dang sarasademer, Oba saka item ajak nung nai mulungba madangsang. Amen. Amentsü mepishir. Good morning, people of God, and especially those who are worshiping in Dimapur Ao Baptist Arogo. Thank you, Senior Pastor, Reverend Dr. I. Wati Jamin, and the Pastorate Committee, the Deacon Committee. The privilege that I have to stand before you and share a heartfelt gratitude and thanks. I would also like to bring greetings on behalf of the International Ministries of the American Baptist Churches, who are the partners of the India Mission Coordination Committee. On behalf of our area director, Reverend Dr. Becky Shenton, Reverend Taku Longkumer, and Reverend Katie Longkumer, the India Mission Planning Committee, and also from the IMCC members and staffs. I just want to say a big thanks to you, all of you, a church, as a church. You probably have not realized you have hosted the biggest Baptist event of India in your church from 30th September to 3rd of October. India Mission Summit 3 or India Mission Summit 2025 is the third Baptist summit of the nation that was held here. And people from 28 Baptist conventions, from two national Baptist unions of the All India Baptist Women Union and India Baptist Youth Fellowship, all were here, and they have received your hospitality, your services during those 4 days. Just want to let you know how much grateful we are to the church. So, with folded hands, I really want to thank each and every one of you to allowing your committee, your deacon committee, and the youths, all, in all different services, from food committee to transportation committee, accommodation committee, volunteers. Senior pastor has already named them. I do not want to repeat them, but they were very much part of all of you. And on behalf of all of us, we just want to say thanks to you. We will continue to pray you, and we'll pray that God will continue to bless you more and more, that for that what you have done for the people of India, for the Baptist churches in India. Thank you very much for this opportunity and to say thanks to the church. God bless you all. Thank you. Good morning. Hallelujah. Chuba Dawidi ashiba agi, Kibuba kidangi odi ta ashidang ni pela liasü. Anungji, tanü yangi asen sanükertemi anir, tindut ruko anogo sentong nung amangbapur kuinaka iba kilemboki aita lir. Nenok ajak dang Yisu Khrista temeim salem metetdaktsür. Iba denji ano media nung kuinaka iba sentong nung tendar, aser ainer sentsü sempunger kar danga iba sentong nung tena ali nungbo, Dimapur Ao Baptist Arogo tenüng nung nenok ajak pela agizüker. Tintet 69 sentep sentong nung akümdaket tsüraburtem koika tena lir. Aser media nung atertemra nenok ajak dang ano kanga dang pelaba lemsateper. It's my prayer that those who cannot understand our own dialogue in this service, kindly bear with us. Let's hope and pray that our teacher, Holy Spirit, will lead us throughout the service. Thank you. Tekülem aser tetushi asen music ministry ajanga temoatsü nung agiogo, kanga dang pelar. Dimapur Ao Baptist Arogo, tintet 69 sentong. Tesentepdak Main Church Duncan, anogo 5th October 2025, mapang 10:30 AM. Sentong anir Mr. Along Jamir, o jembir Mr. Mdiakam, Associate Pastor, pianist Mr. Maonglen. Teloki iba sentep sentong tenzüka ken ka tendi, ken number 323, hymn number 323, Ne Tenüng Sentsüwangshi. Laboka asenok ajak külemi nokdaker, asen music director agi anir tendi. Let's all rise up. Lights on, stop. Kümtetdaka na külemer ne temeim sang tonger, na takoksang na temeshi, ne tenüng sentsüwangshi, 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 O Kibur. Sentsüwangshi, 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 O Kibur. Tulusang Kibur tesayur tetaoji tatem maka, temeshi pur kina jagi ne nüngsang kena teter. Sentsüwangshi, sentsüwangshi, nokdaka lia, asenok ajaki Kibubai sayuba sarasadem agidi. Kotak nung aliba Oba, ne nüng temeshisang, ne yimli arung. Kotak nung koda lir, alima nung aji oda ne mulungsang. Anogoshia tajungtsü tanü onok nem koa. Aser ozü kechi koda pei dang tai toka lir, aji oda ozü dang tai tokangma. Aser tatidangi onok tanima, joko tamajungba nungi süta liangma. Kechiaser yimli, ain aser sentsüwangshi teti ne meyongsang. Amen. Amentsü. Tanü iba sentong nung, Tsüngrem temoatsü aser pa leniba tendakjang ta sarasademtsü, Mrs. Arenla Imsüng deacon dang asüngdanger. Sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, alima ajak nung ne tenüng koda tamaren, ne temeim aser yimli bilem koda tulu, aser ne taochi kodanga tatem maka, Kibuba onoki ne tenüng asanger. Tanü iba anogo tulu nung, tintet rokotemi anir, ne dak amangba purtem, Kibuba, nai anema yutsüba, nai arishi anogo moatsüba, nai onok dang ajungba, aser nai onok lenmang balala nungi jenti moatsübatem ajak shisadanga, bilemdanga, tanep idak ya onoki tenüngsang aser tetushi ajak ne tsüngdangi bener arur. Kibuba taküm Tsüngrem, naibo onok dang yamai meimaka, naibo onok dang taochi yimli bilem talu pusa kechaka, onok nisung meimchiri Kibuba, nai onok ne sentong tajung nung yangluba onoki itemji matalokdaktsü, onoki mapa inyakbatemji ne tsüngdang kanga dang tesembatsüka lir. Aser onoki jembiba, onoki bilemba, onoki shisadangba, aser onok liba lirutem ajakji kanga dang memerük aser memeshitetba agi sünga lir. Kibuba taküm Tsüngrem, onoki item tashi maitem tanep ne tsüngdangi benarur. Onok tamakoktem, onok tashi maitem, aser onok temenen jenti Kibuba Yisu, ne tsüngdangi benarur Kibuba Yisu, nai onok nem tatokba agüjangma. Ne sentitsü koba agi tai ajak shitoktsür. Ne sentitsü koba agi tai ajak merüka meshitettsür. Kibuba iba sentitsü jagi nai onok meshitetjang, merüktetjang, aser nai onok taküm tasen ka kümdakjang, aser tanep idak ya onoki iba temeshitetba nungji, ochi nung, tanela nung, na külemtsü, amangba purtem ajak nai temsa kümdakjangma ta ne dang sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, anema alibaji na nungi lir, shirangertem aser Kibuba, ano shisabulu balala benra lirtem ajak asoshi tanepsa agütsürji na dang lir. Tanela nung lula lirtem, shiranga lirtem, aser yamaji ano onoki tasüba osanga angashir, item ajak nemji tesünep agütsürji na dang ago Kibuba. Anungji tanep onoki shirangertem, shisabulu khuret bena lirtem, temulung züreba lirtem ajak onoki bilemteter. Kibuba nai parnok dang taochi sayuang, tesünep agüjang, taneptsü agüjang, aser manok shiba teimla Kibuba nai parnok ajak nem agüjang ni ta onoki ne dang sarasademer ahi. Kibuba Yisu, onoki sarasademba amajok tesüdaktsü. Parnok dak kongshiba, parnok nem Kibuba Yisu taochi tesünep agütsübaji jangja dang metetdakjangma. Kibuba onoki Dimapur Baptist Arogo asoshi sarasademer, nai moajang aser ne taochi nung dang lena niangma. Kibuba taküm Tsüngrem, ne sentong nung onoki tenzüktsü, ne sentong nung onoki wadangtem inyaktsü, aser ne sentong tajungtiba nungji, nai mulungba amaji onoki kuli tejangja agütsütettsü. Kibuba nai onok ajak nem taochi agüjang, shisatsü agüjang, tangatetba agüjang, aser yamaji Kibuba taküm Tsüngrem, mangdang tasen, mangdang tuluba tejangjaba nai taba nem agüjangma ta tanep onoki ne dang sarasademer. O Kibuba taküm Tsüngrem, tanep iba anogo tulu aru küburtemi sarasadema, tintet rogotem asoshi sentong tajung yanglua lir. Tanep idak ya tintet rogotem, nai anema yutsüba yong Kibuba Yisu, aküm ket keta arua agi mena lir Kibuba Yisu. Parnoki anir idak ya amangba purtem ajak, iba sentong nung Kibuba Yisu temoatsü angutsü nai onok mulungjang lapokjang, nai yariangma ta Kibuba ne dang sarasademer. Sentong nung alirtem Kibuba Yisu, sentong lenir ya anir parnok ajak taküm nai meshitetjang, aser Kibuba Yisu, temeshitetba nung nai parnok taküm ajungketa amshiang, aser nai parnok amshiba ajanga, tanü idak ya sentepa lirtem ajak temoatsü angutsü, aser parnok amshiba ajanga nai onok ajak den nai jembiangma ta Kibuba Yisu, sentong nung alir ajak ne ket nung bendanga dang toktsür. Aser yamaji Kibuba Yisu, tang nungi onok iba sentong tenzüka aodang, ne Tanela Temeshi onoki jazüka ne dang sarasademer, na alung aser iba tekülem nung Kibuba Yisu nai mapa inyakangma, onok ajak mulungjang nung nai jembiangma ta Kibuba, ne ket nung bendanga tokja ne leniba meshia sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Sentong number 3, temeja ken ka, tintet rogo nem tang mapang agütsür. küm nung tain, saka tejangraba tulu nung ken bushia, telok ayongzük nung nenok ajak dang balaka in charge Mr. Nüngsang Kechi aser Mr. Emily Tensü tena tianir nenok ajak dang kanga dang pelar, aser Tsüngremi nenok arishi talang moajangma. Tang asenok nem Tsüngremi moatsüba nungi tela bendentsü, aser iba tela kizüktsü asoshi, asen Associate Pastor Mr. Imtimenba nem bena agütsür. Tenlatem, kar yamai zünga metetdaktsür. Kibong kümer küm 50 ajungba tepela tenla, Mr. and Mrs. Nokdang Jamir, kangtsüng, sen 10,000. Ter shilem, Mr. and Mrs. Povito IMA, Block 7, Telugu Village, 20,000. Dr. Imserenla B. Walling, Martin Luther Christian University, Shillong nung, PhD renemba tepela sarasadem tenla, sen 10,000. Chala, shisaben asoba tepela tenla, Mr. and Mrs. Takuwati Nokpu, sen 2,000. Dimapur Hakpang Students Union, tepela tenla, sen 500,000. Chala nükshinen asoba tepela tenla, sen 1,000. Kari meshitetba tepela tenla, Mr. and Mrs. Repentsüng Jamir, sen 2,000. Tenlatem, pelashishia agizüker. Asenok den sarasademdi. Onok taküm ajak madak Kibuba, ozü tiyanglur Tsüngrem, temoatsütem ajak na nung agi, aser aji oda Kibuba Tsüngrem, ne taküm amangba ne chirtem nem alirongsen temoatsü agütsüba nung agi, tanep ne nem tenlatsü asoshi sarasadema pei senbong nung agi agiteta amer mena aliba iba temoatsü tenlatem ajak asoshi, Oba onoki ne nem tenüngsang agütsür. Ya arogo nem Tsüngrem nem tenlatsü ta tangatetba tulu, Kibuba nai moatsüba. Tsüngrem, ne taküm amangertem iba tamang nung alir ta Kibuba Tsüngrem sarasadema, kechi tenlatem Kibuba benarur, onoki ya pelashishia agizüker, ne wadang asoshi Kibuba shiri, ter shilem, tepela tenla balala, aser Kibuba tenüngsang agütsüba tenlatem bener arua agi ne muluk nung onoktsür, Kibuba nai tenlartem taküm, kija aser kibongtem nai moajangma. Ne wadang asoshi, Kibuba jenti rena, item rongsen temoatsü nung amshitsü, Kibuba ne nem bendanga ayuja asüngdanga sarasademer, nai koda mulunger mejidang sang. Amen. Kibuba dang tenladang asenoki ken ka tena lidi. Ne ajak tenladak lir ma, Züngdangba 190, hymn number 190. Tesünep tajung Sentong number 5, tintet ola Mr. Tepjen Aier tang mapang agütsür. Sentong lenir, sanükertemi anir, ministry balala nung tenzüker tenzüklatem koinaka lir, aser idaki amangba purtem Tsüngrem külemtsü asoshi koinaka arua lir. Ajak dangi onok senior citizens temi temeim salem tamasa abener. Arogoi mapang ajak nung senior citizen atema sentong balala yanglur, yashia medical camp kanga dang takok ngua agiogo, aser iba maji mapang balala nung arogoi sentong tajung yangluba tem ajak asoshi arogo dang kanga dang pelar. Aser arogoi iba mapa tajung inyakba ajanga, onoka telok nung nisung keta, ta züngsem keta, ta nenoki züngshidangji, onok tali tashi aiter. Aser nenok tamang sarasadem ajanga tanü iba mai, meraket keta Tsüngrem tenüng asangtsüsa, mapang tajung benarutsübaji, kangasa pelar ni ta shisemer. Tanü alima tensa kanga dang majung kümogo. Tsüngremer ozüng jakmar tebilemteta mebilemtetba mapang ka. Tsüngrem chuba menden anokshitsüba temenen agi iba mapangji tanü asenoki ajura aodagi. Aser aji asenok lokti nung dang masü saka alima rangben ajunga nung iba ya ataloka aor. Kodang tanü tepela o ka shitsü, kü dangi ring asü ni kechi mala ka shitsü ta bilema dang hai ta shi. Saka Tsüngremi kanga mulungjang nung langka ka nokja lir. Kibong nunga, atinu rongnunga, lokti kecha nunga ni iba tatalokba lemsatepa maru. Shingaia metemertemia iba mapangba to na ta kodanga mesüdang. Saka tatalokba ka lir, küm 48 tashi renteta arur, 10 October 27-ji küm 48 abensatsü. Ni Kohima arogo nung alidang, revival nung atentsü asoshi arogoi shimteter Chakhesang limai aotsü lia, ni Longkomi aotsüsa mapangi bener aotsü. Otsü talangji tatsü idang küma, lanurtem gari ka nung anir, bus ka, 42 seaters bus ka nung, ya nai anir item ya ani wang ta asü. Gariji ni anitsüba, license lir, light motor vehicle anitsüja lir, heavy vehicle, public gari anitsüja middle to lir, NL 80. Aji kaloker bus ya anitsüba ja. Sarasadema tenlakima, sarasademer aimoso, onok semer jika lanurtem anir. Oka nung chionger kilometer ishika Mokokchung lini atutsü aimoso aludang pothole tuluka achiru. Black topping nungji pothole ji achiruji ni ibaji paidoktsü. Aji passenger amena lirji parnoka comfort sa amentsüba süngdo. Anungji aji paidoktsü ta sür paidok. Saka tesülen tyre ji black top nungjagi adoka toker, ibaji atena oa toker, ali tanük nungji paji asunga tok. Aser gariji makaba pezübenji ka lua alitsü. Tera tera yurubaji liasü. Saka ni kü mulungjang nung tak agi, tetsübu agi, shisa pulu agi sünga tok. Lanurtem CY Convention Longküm nung Bible quiz ata, Bible memory ata, skit ata, telok ken atettsü, musical instrument teperi kari nungji sünga benar. Item teimla ajunga, ni junga yaktettsüogo, onoki junga tentettsüogo ta sarasadema arnemba ajunga to idakji rema toktsü. Ishika otet kar tsüburi kidangi ani wadok. Tatsü agi dang aji ni iba otsüji ashir. Ni metemertem danga, ai, tatoka agüjang ni, ni tashi maitako. Ni lenti pongteta atok lidang, police kari ka aru, Lotha nungertem asü, police. Tumi gari bishi speed ti chulaishe. Tiyazü masako. Ni yimya tamajung ka lir. Kodang gari nung mentir ni kanga dang speed agi aniner. Tanga speed agi anir ni taying kümakasa. Gariji speed asadi. Aser makümdangi ka calculation ongkoji tai ser gariji makapdaktsüdi ni tai. Ni tai ya. Ni tai. Tatok agüjang. Lanurtem dang ashi. Taintem dang ashi. Deacon ka liasüba dangji ashi. Ka tai ajanga iba gari alu. Tanü NL taba 42 seaters masü, mirjang sa mirjang amenba bus ka nung. Asenok koba nung jioka yar, jioka yukodo ya. Aser aji tiyazü masü shitakba. Iba mala timtem ya kechi nung ya arur sarbang, Tsüngrem Tanela asen mulungjang nung maliba ajanga iba ya ataloker. Tsüngrem Tanela Temeshi asen mulungjang nung mali tashi, shi mulungba jagi aniba jagi, maksü tejashi, teraksa dang atalokdaktsütsü. Train ka collide asüba otsü ka ni züngshi. Inquiry ao, signal agütsüsangji aja. O bendanger jagi nai signal ji sayur manga, hao sayuogo, sayuogo. Ibaji temer külen station superintendent ba jagi na kanga dang meranga defense sükodo, nai kuli junga agütsükodo, hao ja, saka na o bendanger dagi na. Iba lantern nungji milen tsükloka liasü mali ta asüngdangtsü tsübua liasü. Asenok, milen tsükloka liasü mali. Tsüngrem Tanelaji asenok dak liasü mali. Jangjatsüba mapangji tangba ya. Yisui tanaptsü agütsüba, sa aliba shiarudaktsüba, chiyongdaktsüba, pai sayataya yakbaji na asenok idak nungjagi lesson angazüker. Saka ka taküm nung, asenok taküm nung, Tsüngremi kechi inyak? What did Jesus do for you? Na ya kuli kar bena liasü mali, asüng züza dang idaki asenok deobar shia aruli menli, sarasademdak denli. Tsüngremi ne dak ayakbaji nai metet asüng ma metet. G.I. Price ibong iba mai shia lir ja, asenok baptism ibong aji magizüktsü ako. The church has halted somewhere between Calvary and Pentecost. Kangki tongaji ni tatoka agüjang ta jiba to saka Pentecost tenemnü benjong nung Tsüngremi Tanela Temeshi yokba tebong magizük. Iba Tanela tashi maliba agi asenok, asen tashi jagi aodang iba timtem lendong ya adoker. Anungji amangba purtem na, shiba südirsang, asenok ajak Tsüngrem Tanela jagi sünga alitsü kanga dang nangzüker ni ta, ni kanga dang mepishir. Ya Tsüngremi kü nem agütsüba o ashir. Nenok shinga tetsüng temetsü. Nütsüng nüburtem, Yeremia nungi ano asenoki lesson ka agizüktsü tajung ka lir. Laishiba nungjibo zülua mali, saka pa inyakyim nungji Bethlehem, tekülem tela ki Yihuda nunger tebu tagi aoba otsüji zünger mezüngba lir. Koda masüba tia mapang nung, joko tamangba Tsüngremtem tenla agütsüba item ajak to sama yonga aodang, pa mulungjang nung, Yeremia mulungjang nung, tenlaba sabangji maneni dang mejangra yutsü. Arogo dak dang, pastor ba dak dang, evangelist ba dak dang, counselor ba dak dang temulung lema malitsü asenok. Asenoka asen mulungjang nung tanela milakji jangrudaktsüdi Yeremia amaji. Tekülem altar ka sabang ka yanglutsüdi ja asen mulungjangji. Aser idakji Tsüngrem na arua nai mapa ya kang ni ta mapang ajunga nung tekülem agütsüdi. Asenok aika mejangruba to anener mitsü dang kümar litsü nung koda asüng masü. Mejangruba mali saka mitsü küma tokur, sepa tokur. Tsüngrem dang shidi ni majunga mejangrujang. Tatemsa lanur dang oka shiner. Tazünger theological students aika dang zünger akir makima lir. Na Tsüngremi charbang na, Tanabuba Peter 1:10 nung ashiba ama to na ajabaji kanga jangja metetang no, mesüra na ibaji mejangjabang tetsüng metsütsü. Lanurtem theology dang zünger Tsüngrem tenzüktsüba masü ko. Na kong lir idak nungjagi nai, na tenyaba mapa koba nung lir idak nungjagi Tsüngrem tenzüktsü akok. Onok tanur trok rongnung ni asem, ojalai Tsüngrem nem agütsübajibo ka taküm angasü. Ni bilemteter, sarasademja ni atema putakra kneel down sadadang, lai ken tenli sarasademtsüli saka ni theology mazüng. Lanu Longchari ana Australia iluang theology züngang ta sü ni mao. Ni koba nung lir, iba nungjagi ni Tsüngrem tenzüktsü. Aser iba amaji tenzüka aru. Saka lanurtem na, tenzükdang tesasa malitsüsa tenzüktsü asenoki. Koda aser ni tanü asüngbo ka mulungjang nung ken ka sa arur. Tenüng asangba kena masü, Tsüngrem nem tetushi agütsüba kena masü, saka tesasa ken ka sa arur. Ni aji bilemdanger ni kechi nung aya lir. Ojalai Tsüngrem nem agütsüba to matalokba agi asüng na ta sa bilemer. Ni taka tazüng ajurutsü no, yamai ajurutsü no, taka tazüng dang aotsü no, shinga mani dang Tsüngremji ajurutsü na ta asüba ken ya, ka mulungjang nung mapang shia tanü asüng ya atener. Lanurtem, kechi südir saka, Mirjang 10 rongnungji, tanga linük ketisa, yimti ketisa oa matenzük yonga, na kong mena lir, iba nungjagi Tsüngrem tenzüktsü. Ibaji onok tentet rogo takinaba lir. Iba maidang toktsü aotsü na, masü, lanurtemi onoki langka tajung yakler bang iba tsüngsü nungji anidaktsü. Anungji iba teimla nung lanurtem aser arogoburtem ajak Tsüngremi moajang ni ta sarasadema atemer. Amen. Tayongzükba o tulu pela agizüker, Tsüngremi ano asen lenir taküm tali moajangma. Sentong number 6, Temeja Kanga Choir, tang parnok nem mapang agütsür. Mapang shia asen arogo choir ajanga telok ken tajung agi ayongzüka arur, yamaji tanü Yinsen Fellowship Choir-i ken tajung tenogo, kanga dang pelar, Tsüngremi nenok sempet tali ano pa wadang asoshi ajungketang ni. Sentong number 7, tintet rogo atema sarasademtsütsü, Reverend Doctor Moa Imsong, Yin Moa Imsong, Counsellor, tang mapang agütsür. Today, it is a joint privilege for all of us to join with the senior citizen to celebrate the love of God. Tanü ya asenok ajak asoshi, Tsüngrem nungi maongka olura aser ibaji, tintet rogo nung, rogortem den, longjemer külen Tsüngremer temeim indang benjongtsübaji asenok nem moatsüogo. Anungji asenok ajak mokrem alidang ni asenok ajak tenüng sarasademtsü. As we bow down our heads, I'll pray on behalf of all of us. But before that, let me read a passage from the Bible. Ni Laishiba nungi Yob 12:12 ji mazünger. Let me read the Job chapter 12, verse 12. Tantsür tamburtem dak temetetba shisatsü lir, aser arashir dak tangatetba lir. With a senior citizen, there is a wisdom, and the people those who live a long life, with those people there is understanding. Will you please stand, all the senior citizen, where you are? Senior citizen, tintet rogotem, shirnok sarua lir nenok ajak, pei menden nungi ken nokdaktsü asoshi ni mepishir. Asenok ajak mokremer parnok asoshi sarasadem jalidang, ni asenok ajak tenüng nung sarasademdi. Let me pray. Temeshi, temeshi, ajak madang temeshitiba Kibur taküm Tsüngrem. Tanü onok külemi temulungjang ka salongjemer, na külemtsü asoshi, aser talisa nai tintet rogotem dang temeim sayuba iba benjongtsü asoshi, iba maongka tulu onok nem agütsü nung pelar, aser onoki na tematiba nung ajungketa, nenem konang tetushi ajak agütsür. Kibuba Yisu Khrista, tanü tashi taküm yutsüba temoatsüji na nungi, ta onoki tanü reprangteter, aser nenem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Kibuba Yisu Khrista, onoki na külemba, aser tanü kechisa, tintet rogotem asoshi, ne dangi arua ki mepishidir, item ajakji nai agütsütsü ta asüba temang tulu. Yangi talisa nai moatsüba, ojala obalatem koika nokdaker, temulungjang tarokti nungi ne tenüngsang alir, Kibubai onok tenüng asangba nai agizükang ni ta onoki ne dang sarasademer. Kibuba Yisu Khrista, alima nung liyong arudang, anü tayir ta bilemteta, tetsübu tatenten aika dang temulung sentsü nung arua litsü südi. Saka Kibuba, kechi agi tsübudaktsür, itemji züngzünga angatettsü asoshi, Kibubai tintet rogo ajak nem shisatsü peri agüjang ni ta mepishir. Kibuba Yisu Khristai parnok akümli nung liyong arudang, inyaksang shia ajanga na jashidakja lira bangla, nisung meimchir temulung irujakja lira bangla, parnok inyaksang shia ajanga alima telungi ludakja lira bangla, Kibuba, nai char maodang parnoki item ajakji shisateta, na nungi tatok angutsüsa, ne Tanela Temeshi ola tila jagi, parnok mulungjang nung jembi jen jembia, parnok temenen tatok anguba jangjatsü asoshi, tang iba mapang nungi tenzüker Kibuba Yisu Khrista, ne Tanela Temeshi parnok anoint süjang. Aser parnoki mepishiba nai agizüka tatok angurong nung züngsemdakjang ni ta sarasademer. Kibuba Yisu Khrista, parnok tesangwa nung jajatsü asoshi, iba maongkaji nai lenmang lapokjangma. Parnok iba akümli nung tatsüka lidang, ano tamang tali olu shisa asoshi, ne taochi parnok asoshi teperi südakjang ni ta sarasademer. Kibuba Yisu Khrista, parnok tamang olu shiba den külemi, iba akümli nung tatsüka lidang, ne temoatsütem jenti parnok dangi yokang. Akümli nung dang alir asünung, taintet roko akümdang, tetsüng teben tenük telen temang ajunga nung ayaka oa tenba, nguyang oshi aika dang alitsü südi, mesüra bala karbo, chir nur khuret bener, semchi semnur khuret bener mena alitsü südi, item ajak khurettem pongbatsütsü, na tianglur Tsüngremi parnok mulungjang senepjang ni ta iba taochi temoatsüji maneni meshitsür. Tanü noktaka aliba ojala obalatem koi ka lir. Parnok kar danga, tanela nung tanaben asoba mejangjai tanü yangi lir bangla. O Yisu, Calvary kangki nung ni mangluba senti azayong, nai taküm tenlaba iba jagi parnok shidokja. Parnok taküm nung naji Kibur aser Khrista ta agizükba, tang iba mapang nungi shir parnok taküm tanela jenjang, tanaben asoba yanglujang ni ta onok ajak tenüng nung ni ibaji mepishir. Yangi ojala obala nung koi ka nai arishi moatsüogo, ano sangkümja. Iba senior citizen nenok amungdang, parnok ajak anema lia, iba temoatsü nung, ano ne tenüng sangtettsü asoshi, ne taochi ne temeim leniba teperi südakjang ni. Anema aliba arishi anogo nüngdaker asünung, item ajakji agüjang ta, Tebu Tsüngrem, Techir Yisu Khrista, aser Tanela Temeshi tenüng nung, sarasademer ajuda ne mulungdang sang. Amen. Okay, imli bilema mena. Kanga pelar, tang asenok dangi Tsüngrem o bener arutsü, onük taküm lenmang lungzük, Abijamji Sin tapu 27 tukong 17, tejembir Mister Imtiaküm, Associate Pastor. Temeim sentong lenir, aser külem tenzüker tajungtem, Khrista zünung sosemba amangba purtem, nenok ajak den asen kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem den külemi, tepela tintet roko anogo salem pela sütadang lemsateper, asenok ajak mapang talanga menogo saka Tsüngrem o nung ajemdaker külen, asenok ajak asoshi koba temoatsü Tsüngremi renemja kar, ibaji pei pei yari agizüker aotsü asoshi mapang tatsüka atema aremzüka amentsü ni mepishir. Tsüngrem o amendaktsü aser asenoki jembiyonga aodang len anitsü asoshi, Tsüngrem oji ni yamai azünger, Abijemtsü Shin, tapu 27, tokong 17. Merangi merang chiradaktsür, yamaji nisung kati tangar chiradaktsür ta lir. Proverbs 27, verse 17. Asenok den sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, nai mapang tajung moatsü asoshi ne tenüng kanga dang asanger. Kibuba, ni tang jembitsüba oji ne tsüngdang tagizüktettsü südakjang, aser onoki Kibuba, na nungi temoatsü agitsü merangdang, tenüktangtsü ajak aginjang, nai yariang, nai semdangang aser moajang ta Yisu tenüng nung sarasademer, nai tati mulungba madangsang. Amen. I'm really happy to have some of the guests from Andhra Pradesh, Telangana, and our sir also. But meanwhile, as I try to share the sermon, I may be speaking more in my own dialect also. I believe that the Lord will inspire you also and speak to you as well. I will try to do justice. But however, if at all I try to miss that, bear with me. Otsü ka share külen, Tsüngrem o dangi asenoki aotsü. Mapang ka nung, zoo ka liasü, it's odang otsü tejen ka lir, nenok ya angashir litsü südi. Saka asenok ano refresh asütsü atema. Zoo ka liasü. Aser idakji zoo nung ya asenoki kechi sarena lir, meteta lir. Idakji shingo do joko jena toker mali, tangar visitors tem do zoo jagi kanga dang arur, aser shingo do ajiner. Ta asünung zookeepers tem do, dogi, anakertem dogi, kanga dang junga shisadanger külen, parnoki program ka tongbaji, nisung ka nem ta agütsür külen, shingo sübutsüji sübutsütsü, aser shingo jaklaji idaktsütsü ta asü. Nisungbaji angu. Ta aser külen joko nisungbaji arur külen, shingo yimya, aser jakla ajak to ayir, tia magütsüka, molosongtsü alidak, iba indang taktang do agi pa do yadok. Ta iba mapangji molosongtsü ja lirji do, paji tsübu süta, aji molosongtsü jagi ngusettsü asüngdo. Anungji paji tsübu süta, ni kümzükang, ni kümzükang ta pai ayimten. Iba mapang nungji molosongtsü jagi, ai temba, na ojang asang. Na manü nungbo anabongla kibur yagi mindoka lir ta iba molosongtsü jagi ashi. Asenok tanü aliba lima ya pretentious. Asenokji kechi ibaji masü, kechi maongka arudir idakji ameter chance dang ngur o ta sür külen ameter aliba putu ka nung alir. Yangi tsüraburtem, nenok anogo asüba agi, tintet roko anogo ta sür külen aji amunger. Saka tanübo ajunga atema lir temoatsüji. Aser taküm lenmang longzük ta asübajia asenok ajak asoshi lir. Ni tang azüngba lai Proverbs nung jagi taruki ya aji rateta aji mashitsü. Saka iba nung jagi asenok asoshi takizüktsü lesson kar lemsateptsü. Longzük ya pa sasa kümnüba agi longzükji makümer. Ayong nung aser alima nung lung aika lir. Aser longzükji, asenoki longzük kümdaktsü ta sür, lung mashika bena arur külen longzük ama mamshir. Tsüraburtemi aji kanga meteta litsü. Merangi merang chiradaktsür ta lai nung zülua lir, saka asenok context nung tapet oji longzük. Aji odang nia kanga pela liogo. Nok mesüra po ka chiradaktsütsü asoshi, asenoki tanasüngbo in meranga amshir. Saka sa ano longzük amshir. Itemji kangasa nüngdaker chiradaktsütsü asoshi. Aser yamaji tashi tait, tasü tait, taküm, strong courage. Aser temeshi tejangraba alirtem, holy ambition. Iba denji külemi telemtetba shitak agitsü tasü ita alirtem. Mesüra tanela agi sünga alirtem. Mesüra tanela temeshi anidaktsüba taküm ka ajanga. Parnoki pei metemer aser nübur chiradaktsür. Lai nung akinüba oji ibaji lir. Parnok taküm nung liba liru tangatetba kechi sarena ajunga nung, tajung leni kongshidaktsür. Tsürabur kati, o kanga junga dang yangi lemsatepogo, kanga dang pela liogo, natural longzük nungi adokba o item do. Pai jembidang do asenoki angateter. Merang kaji, merang kati dang meishia dang, aji merang, aji chiradaktsür. Merangji mamshira, iba merangji tajung saka songi ji adoker, aser takitsü maka akümer. Aki Yihuda nunger asoshi, parnok atema lokti tentet community living ya kangasa tongtibang asü. Aser iba community living ta asüba nungji kati ka ajungshitepa, kati ka den sendaktepa alibaji parnok atema kangasa tongtibang asü. Iba lai tukong koba tang züngogo, iba ya Yihuda nunger asoshibo, parnok indang context nungbo, parnok tashi temetetertem külemi ajuruteper külen constructive criticism agüja, kati ka ajungshitepa tarutsü asoshi iba maparen inyakbaji lir. Yamaji merangi merang chiradaktsür ta asübaji angateta aru. Nisunger tesendaktep nung arok ajangzüker aser iba ajanga tanela lenmang nunga tajangzük anguba indang iba lai nungji techir. Aki Israel nunger mapang merang mapaji kanga tongtibang liasü, aser mapa inyakba rongnung iba merang mapaji parnok atema tongtibang ka liasü. Mi tatsük nungdo iba do mulur, kodang muludir asenoki meteta toker. Mulur külen iba do merükteter. Menüngdakba, memerükba, makineba nemdo indoka toker. Aser akineba indo muluteter, aser maparendo inyaka aor. Kanga tongtibang. Taküm asoshi, tanela asoshi, mulutsüla ta asüba iba tangatetbaji iba lai nung yagi adoker. Yamaji, asen tamanga, asen taküm nunga, tatidang timtem tushi tajangshiba balala arudang, asenok mulutettsü aser nokdaktsü iba takangbaji lir. Like metal refinement. Tsüraburtem, tinted rokotem, jangartemtsü ka dang lir. Tsüraburtem ta asütsübaji, onokia nenokdakji rangloker külen taküm lenmang longzük ta ashir. Asenok asoshi tapat lir, ni ashiba ama tetenzük nung. Aser practically asenoki tanü tashi odang aikati inyaka arudang, nokchiratsü asoshi inbo kanga mamshir. Aser onok tsürabur ya tena, tsümar keti wor külen nok kanga chirar bena arubajibo inji raksar ta shia aruba ni bilemteter. Saka longzük, longzük to kanga junga dang asenoki anepalur külen iba to agi nok aser in merang chiradaktsüba tobo, nematang danga, teburtema nematang danga, mapa ya aoba, metemsürtema ajuruba indang aji angu aser otsü kanga dang angashi. Saka longji tajung bener arua kidang longzükji kümdaktsür. Long anguba ajakji bener arur külen longzük ama amshitsü ta kodanga masür. Asenok Aor talisa Naga nunger Naga liakoji saka Aor asoshia long aser merangji kangasa tongtibang. Aor poktetba indanga asenoki long dak sendaktepa indang jembiba tradition lir to. Aji itemji, aji tang detail agi plus minus ti jembitsüla masü saka long ta asüba nungji. Aser long Tsüngrema külema aruba indang lir. Long ta asübaji tongtibang. Longzük ta asübaji ano kanga asenok asoshi tetezü keta lir. Merangi merang chiradaktsür ta aser külen asenoki jembi nungbo aikati tangateta mangatettsü litsü südi. Saka longzük nung chiraba nok, long, merang ta asünungbo ajaki amen ta asütsüba. Kanga dang tetezü keta liba. Anaprongla ajanga, long aser merang ajanga, asenok nem tajangzük benarutsür. Shiruru tepsettsü asoshi, tongpang rara nung amshitsü asoshi, yimtsüng mesüra pei yim kümzüka ayutsü asoshi, hatiarji asenoki amshiaru ibaji. Alu achitsü asoshi, asenoki nok tajung benarur külen, longzük tajung nung chiradaktsür külen ibaji amshir. Nok tajungji longzük tajung nung dang aiteter. Karibo, asenok kar kidang aliba long nung, longzük tajunga ta shiaka parnoki idakji maishitsü. Kechiba ta süra parnok nok raksatsü tsübur sendo. It's very important. Ibaji identity ka lir, longji. Kechi sarena chitettsü aser yanglutsü asoshia, iba long aser merangji kangasa tongtibang. Temeim senior citizens tem, asenok ajak asoshi, naji longzük asütsüla, asenokji longzük tajung asütsüla, tsüraburtem ta asüba agi tsüraburtem dak rangloker jembir. Saka tsürabur karibo, ozü jabaso ya kübu ama koda ta asüba lir. Pa nungi shisatsü tajung agiba, ta yamalaji. Longzük tamajunga lirgo. Ni ashiba ama long ajungaji longzük tajung makümardi. Senior citizens masürtema longzük tajung bushitsüla. African shinoka lir. A youth does not cultivate friendship with the elderly. If a youth does not cultivate friendship with an elderly, it's like a tree without roots, ta shia lir. Tsürabur ka den, tain ka den, longzük tajung ka den, tesendaktep junga meyura, lanur ka, paji tera maliba süngdong ka lir ta Africa nunger shinu ka nung lir. Company longzüka angur, kanga dang tesashi, kanga dang kera chiradaktsür, saka merangjia kanga dang kera chiadoker, company longzüki. Aser iba longzükjia kanga dang kera agiadoker. Natural longzükji ajunga asoshi kangasa tongtibang. Longzük balala lir, ayong nungi bener arur, tapu aika lir. Lung agi chiteter, lung ajungaji longzük makümer. Company longzük lir, kanga kera dang aima toker, aser nok aser longzük anabonglaji, shidi sürbo takoksa ajurur. Mapang matongdang tema toker asüngdo. Tainted roko rongnung atentsüji, na arishir ta shiteter, temeim tsüraburtem. Nai alima experiences tajangshiba aika bena lir ta shiteter. Tanela renunga temaba jenjang nung lir ta shitettsü südi ta bilemer. Ne shilemji kanga tongtibang ta bilemer, alima yanglutsü asoshi, kotak leni anitsü asoshi, mentoring and encouraging young generations. Ibaji ne khuret ama bilemer. Aji dang masü personal and spiritual growth, iba yabo process ka lir, process ka lir. Ken ajangshir külen joko aji tatem ta masü, aji melenshia ina aotsüla, kotak matong tashi. Alima nung tetezü keta litetba. Nai bilemba ama masü, ni bilemba ama masü, saka Tsüngremi akineba ama litetba takümji lir. Kotaki tutettsüsa litetba taküm, renemtetba taküm, taküm lenmang anüsü nung asenoki angateter. Arishia alibaji treasure box of experience ta lir. You are a day older to me. Naji anogo kati kü den tain, you are richer ta experience nung. Sendiago diaji, sendiago. Alima nung ajangshiba, tanela ren nung ajangshiba, iba nungji na tain. Küm nung anogo nung. Nai nisung chiradaktsütsüji Tsüngremer takangba lir. Kati ka asoshi khuret abentsüji Tsüngremi agütsüba maongka lir. Senior citizen iba anogo matongera aika lir to. Na aser nibo tongdaktsüogo maongka di ibaji. Kati ka asoshi aria bilemtepa nungi tsübaji kangasa tongtibang iba yongji, Yisui ya kodang nütsüngtem yok, anana yok to. Aser David aser Jonathan tena tesendaktep nunga kanga jangratemtsüka liasü to, timtem tushi ajurudang. Yaritepa, nungitepa liba yong. What is the impact you bring as the taküm lenmang longzük ta ni asüngdangner. Arogo asoshi, lokti asoshi, yimten yimli asoshi, kibong asoshi, kiyong kidangertem asoshi, kechi inyakteter. Natural süra, natural longzük süra, tsüraburtem. Mapang tensai, melutetba, yanglutetba longzük süra, mapang akiaka, matatetaka, ibaji Tsüngrem nungi süra, naji longzük tajung ka lir, chiradaktsütsü, kechi sarena ajakji. Artificial süra, company nungi aruba süra, melusongtsü aser shingu ama do, temadoktsü. Kenyongi mapang tonger külen temadoktsü. Alima dak rangrang loker külen alidang longzük ajanga nokji aser longzükji takoksa ajurutsü. We need each other for good. Kati ka asoshi asenoki bilema litsüla. Tajung asoshi asenok kati ka nüngdaker. Jean-Jacques Rousseau ta ser ka lir. Genevan philosopher. Iba details jibo kecha mali. Saka pa ya shi, youth is the time to study wisdom. Youth is the time to study wisdom. Old age is the time to practice it. Tintet rogo ta asübaji joko ibaji benshitsüba di. Ajangshiogo to, taku, tanang, tasen, tanak temesüng ajak. Taser külen joko iba longzük jagi tarutsü putuji chiradaktsütsü ta asübaji lir. Zoo nung atalok asüngdo, maongka to akiner ta asüdang to anabongla akoksatsüsa pretend masütsüla. Tsüngremer sentong nungbo, nai longzük kümnüba agi na longzükji akümer masü. Ni longzükji kümnüba agi longzükji akümer masü. Tsüngremi agütsüba yimli ka lir, maongka lir. Tebutem dang masü, tetsütem ako, ajunga atema. Ken mejemer kati pai ashiba, ojang tajung aser tetezü aketba oren agitsü asoshi ni ojalatem den amener ta pai ashi. Shisatsü tajungji arogo. Longzük tajung jagi, you prepare for livelihood. Tarutsü atema lanu putu koda alitsü, iba asoshi renemtsür. Na longzük ka ama shilem tajung agidangji. Aji dang masü, you prepare for protection. Tsükchir ket nungi kümzüktsü asoshi, temenen nungi kümzüktsü asoshi, nai chiradaktsür de. Lanu putuji, aser metemsürtemji. Aji dang masü, you prepare for dignity of labor. Meranga inyaker külen, züsenteter külen, temulungsa alitsüba pututem renemtsür de. Tanü asüngbo easy going, kanga dang mela mela, koba nung ayong ayonga aotsü ta asüba formula aser principle nung alir. Saka asenok tsürabur otsü angashidangbo yamala masü. Ibaji tanü kangasa nüngdaker, you prepare young generations for the kingdom of God. Nenoki ajangshiba ama ano majangshi lanu pututemi. Iba ya shir ni tang atemtsü Ingrid Bergman ta ser ka lir. Ingrid Bergman. Sweden nunger aji actor ka. Actress. Pai lai yamai ashi, "Getting old is like climbing a mountain." Taina kümbaji tenem kati atuba ama lir ta lai ashir. "You get a little out of breath." Tangu sashiba nungji timtem alitsü südi, atudangji pelemerji to na, ano Dimapur nung alirtembo otsü makaji. Saka lai ashibaji, "But the view is much better." Na kodang tenem jagi tujen tudir, iba nung jagi alimaji tajungba angur. Longzükji tajungba akümer süngdo. Anungji alima nungji tsünglanglenji shirnoksa lir, parnokji reprangteter. Kechi timtem lir, kechi tenüngdaktsü lir, item ajakji ajiteter. Anungji teyariji agütsüteter. Temeim tsüraburtem aser temeim amangbaburtem, asenok ajak ya Tsüngremer sentong nung alirtem dang lir. Ni ashiba ama tenzük nung, tsüraburtem anogo asüba yong, parnok dak rangloker jembir, saka asenok ajak longzük kaka kümtettsüogo. Laishiba nung akinübajibo ibaji ako, kati ka yaritepa, kati ka ajungshitepa alitsüba indang Laishibai aji akinerko. Anungji, asenok ajak Tsüngremi mulungba longzükji akümtsü asoshi ano maneni Tsüngrem dang sarasadema lidi ni ta iba Tsüngrem oji lemsateper, Tsüngremi asenok ajak moajang. Kanga dang pelar, Tsüngrem o tulu pelar kizüker. Sentong ajak temoatsü nung temangogo, aser sentong nung ata lir ajaki shilem tajung agiogo, nenok ajak dang kanga dang pelar, asenoki iba sentong tembanga ken ka tendi, ken number 39, hymn number 39, Ni aniang, O Yihova. Lapokra asenok ajak noktaker asen music director yanir tendi. agütsütsü. Tatem sarasadem telok telir. Anungji asenoki sarasadem nung bilemtettsü ni onük ka shidi, asenok senior citizen tem parnok asoshi sarasademtsüdi, arishi moajang, aser anema aliba taküm tokjang, aser sangküm küma iba sentong nung tetettsü parnok ajak nem Tsüngremi lenaniang ta sarasademdi. Tanabuba nung, tabai koba 40 days, 40 minutes sarasadem sentong ayongzüka lir. Iba ya tanep tashi kanga dang fellowship ajak nung taokba nung anir arudar, maneni tanungba sentong tanepba anogo ajak nungji Tsüngrem tatemba lidakjang ta sarasademdi, aser iba sentong ajanga asen taba nung asen tashi tulu adokdakjang ta, asenok ajaki külemi sarasademdi, aser iba sarasadem tembanga asen o jembir dang sarasadem tembangtsü mepishir. Asenok ajaki külemi sarasademdi nai. Hallelujah, hallelujah, Oba. Kibuba taküm Tsüngrem, na temoatsü agi sünga lisang Tsüngrem lir. Tanep iba tekülem mapang, shilem agirtem ajak nai ajungketa amshia, ne chirtem ajunga moatsüba asoshi kanga dang pelar. Tashi maitba lira Tsüngremi tatok agüjangma. Temoatsü tulu agizüker ne chirtem iba temeshiki ya toktsür aodang, Kibuba nai onok moatsüba, longzük kümdaktsüba iba temoatsüji mamadoktsü. Saka nai mulungba wadang nung aser maparen nung tasü ita nokdakteter kümdakjang mano ta sarasademer. Kibuba Yisu, onok tatemsa pei ki matong tashi, Tsüngremer Tanela Temeshi len aniang, aser maneni Oba ne temoatsü ma nung ajungketa onok ajak amshiang ta sarasademer, ne mulungsang. Amen. Kümtetdakba Kibu